Kedamtang Jakhong niphai 1 arni khei anokbe mate khei apharman aphan kachesongpon minute 1 ta aphi kachirui-re pin abangphu ove kimi atum angbong pen ke APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan Paisong akangtui aboha along kebengchek aphuthak KSA asong pen ningduk chepaklangpon. Karbi Lo Charli Asong amaiphu Samson Teron pen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan police atum menmen kenep kangnangponchek pen Paisong akangtui kebengchek aphuthak pini Kolong ahavar along pen pherangke atum athengno along ningduk alamthe kachethanpon alam non arjupon sinang. Porphai 12 malom All Party Hills Leader Conference a spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar aphan police atum kenep ingnangchek pu alamthe nelitum along along social networking site pen danglo kaprek kaprek a media atum along pen sami nelitum longdunlo. Si jasemet pet nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen dak laso alangliphan kenep pon along ithi thini nelitum pen law and order aphan karju kangtung alamthe. Laso alamthe abangke lapu helo. Alangli Angtong Ingti Kathar aphan police atum kenep pon nangkok, kopi apotsi alangphan kenep pon nangkok ma, halaso aphuthak apot law and order atum abang non amat an alangliphan case ke-file pine ahormu abang nelitum ta thekpon long. Setame ladak karjudun kangtung alamthe abangke lahelo. Angtong Ingti Kathar aphan kedamtang penang a case kepi do, ke-file do, halabangso a case amukha ke dak kedo-an abangke 2021 malom kepi a case saide. Laso case kepi saide, setame haladak langdam alanglitum kipudam ateng pen kejongdam ateng pen damlo putangte halabangke cognizable offence le punon, ba non-bailable offence le punon. Laso offence lo pulotangte actual abangke 90 days angbong. Neli law expert kali seta with my limited knowledge of law ahin pen neli kangtung abangke lahelo. 90 days angbong ke alangliphan charge sheet file nangji. Halapu law and order anat pen setame kopi koson aron pensi Angtong Ingti Kathar aphan kangnangpon ma bangso alam setame KSA amaiphu Samson Teron pen karjupon alamthe setame pherangke athengno along pen lapuson alamthe ningjepon thulo. Tangte ilitum arjupon thu sinang. Ko abangke lason helo je alangli abangke absconding pusi. Absconding pusi alangliphan kipulo. Te absconding pu kipu koson angle pensi alangliphan absconding pupo. Charge sheet file vepin amonit aphan le kosonsi absconding pu alangliphan kipu po. Charge sheet avepin lang aphansi alanglitum absconding pu kipuji ajukti abang nelitum thekdun longledet. Lasi alangliphan jongsi absconding pulotangte alangliphan court along pen jongsi charge sheet ke-file bom ho jongsi alangli abang abang avedet, nane chongvirjui, nane katjui ma alangliphan neppon longledet, amatsi charge sheet abangke court along file detlo pulotangte, laso court file det aphi pen abangke alangliphan abangke arrest warrant nanglevek nangji pulo. Hem along arrest warrant nangle nangji. Setame neli alanglitum a-parents atum pen non met alangli sarbura hai pen sami neli chingki longlo, alangliphan thangnat warrant ta nangkele lapuson ave. Pulotangte this is totally illegal lapen labangke it's against the law. Laso aphuthak si nelitum arjudun nangkoklo, lasi laso aphuthak apot law and order atum aphan setame nelitum arjulo lapen alangtum laso klardak pen chipipo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alangtum aphan sodak pen karju pedolo. Nelitum Madu Rat Chari Asong abe le kedun pu alamthe kali. Bontame khei aphan kachinghon lapen khei apharman kachesong aphi kachirui-re pin asong japo aphan Paisong akangtui along kebeng ke ningduklo pusi KSA asong japo atum ningduk alamthe chepaklangpon. Chithi dobomji. Lasi kejutsi neli kipu kangtung lahelo, neli ko mane a-favor le kedun kangtung kali, mane aphan kipu kangtung kali. Inut kachesong anokbe alangli Angtong Ingti Kathar setame, hoi alang inut political along kachirapdun do seta laso along pusitame alangli khei aphan kachirap, kachinghon ta dokok apotsi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ta khei kachinghon anokbe atum pen apotsi alangliphan nelitum ahin pen a-best wishes ke lahelo, nangli nohok le dos tame nangli ning chibi nangne, ladak Karbi Anglong arat atum akemang, Karbi Anglong arat atum aning kachethe, laso Karbi akhei aphan perengverji puso kachesong, labangke nangli pen setame nangli ning bi nangne, nelitum setame kadokave Karbi Anglong arat kedo-an atum setame khei kachinghon, longri longpar chinghon anke arjap thipsi dolang, lasi nangli nohok le dos setame ning chipabi nangne pusi Karbi Lo Charli Asong ahin pen itum nangliphan waidak pen nangpachinidun. Sik ave. Setame nelitum setame moral support kedo, athe inut apap kavepin abangphu aphan ha konat lone bari ha Pakistan along kopipine adet along abang hala pen kevang a-terrorist atum aphan kenep pon ason rusit pen kokpon tan an kepon an laso abangke itum la chelang nuktik lak la itum laso aphuthak abangke itum law and order atum keklem abang ta lidong chet lo sini. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.